Jotoni se update, breaking news tabuk jora. BJP Tipra Motha nanglaimani koktwma Ompi o haini hai chini thani o sokphaikha breaking news. Chwng tabuk norokno phunugwi tongmani Ompi bisingni mwktwi ni silai bwslwi ma kokha kolba koldok hwnwi koktwma sai manjakha. Air gun silai ma kokha kolba koldok. Tabukni jotoni sai kotor breaking news chwng tabuk norokno phunugwi tongo Ompi bisingni bwrwi chwrai nokni ongkhorwi ma kharjak, rwkphai bulaijak, toklaijak. Chwng kharwi nok bising rogo se huijagwi ma tongphaibai sio, para tongwi se maliya. Johor phano kharwi mang se ma tongbai sio. Hala. Parani jotono ma kharlaijak kirilaimani. Para bising ha habwi attack khai tongo. Nok nok bai khe habwi attack khai. Biko. Naidi nok nok habwi attack khai police rok. Naidi ko.